omufimanekwa. Alo, tete nandi mu popife ovafimanekwa vange keembinga neembinga. Fye tuye tu twikile nehokololo letu la olo la dja mokambo Shimbungu shaMutoko, ano ka shangwa kuAlex and Johannes. Uh, ndi nekela ngoo wa shikula nawa okudja koshitukulwa shotete ngoo nena fiyo osheshi omufimanekwa. Natu ye noshitukulwa shetu oshititano. Peinge mondjuwo ina kala mo, okwe lilela mo ashike, ye ota shuna kelimba laye. Ta kufa mo oshikufenge waye, ndele ta di ko naye te linyovaeke a finda konduda yaMutoko. Eyoka okwa li le lidingila mofingo yaye. Omushila walo okwa kala e u kwete peke shaashi olile. Mutoko naye eshi e uya monduda okwa fikila ngaho ta tula outa waye wanamunghongo pamwe nomunghongo umwe lwopomitwe daye, wa teelela ashike omuvembeli waye a fike. Eshi ngaho va nangala, ye ngeno omunhu womeumbo ta tameke noilonga yaye, ye okuudite omainyengo a Peinge ta ende te livake a finda pomalungushu yaye yonguloshi. Omunyeumbo ina kanghama ile ngaho a kulukute, okwa kala ashike a fa ehe mu udite. Peinge te linyovaeke nawa a finda pomalungushu yaye. Ta tameke ta tale meni e litula mo lela. Manga a twa eengolo ta tale eshi kufenge waye ote litaangulula mo mofingo ndele ta shikula oifini a finda ombinga yokofindo nokonima okwa ya meni. Enima oli shi lela eshi la endela naashi li li meni otali i vake nawa hano tali kongo omhito iwa yokushomona naukalemo. Mutoko naye eshi a mona Peinge a fa a pwila mo, kombete okwe livaka ko ndele ta kufa outa waye nokukulika mo omunghongo. Naukalemo ka li eshi eshi tashi ningwa po, ye ina makuka nande a pule omunyeumbo kutya oshike ta dile ko kombete. Peinge naye ongashikwao, Shikufenge waye okwa ya nale meni, ye oku mu kwete ashike komushila a teelela a shomone ye e mu nane mo. Oupyakadi naye ka li e wete ngeenge Mutoko okwa dja ko kombete e na outa. Peinge okwa kala ashike a mana momesho a tala kombete, ye ta pona omate oombali luvali Ye ta ti, Uh, mbela, mbela ovanhu, ovanhu ve, ove likwete nale mumwange ove? Shi kufe nge fika, lya komangela omunhu oudiyo, tu ka nangale. Mulya ndele ina nyumuka manga va pwila mo. Uh, meme. Omukulukadi okwa kala a tala ashike kombete, ye omunyeumbo waye ehe ko. Ashike eshi ye ta tale, Okwa li ashike e wete kwa fa ku na omainyengo ovanhu kombete oko. Mutoko eshi a fika pedu, okwa twa ongolo ndele ta shoneke momalungushu oyo i na eisho la tema, lo ola pwa mo li li pokati koifini lamunyalombe waye. Eshi ngaho ta shoneke, ye naShikufenge ota fiki kombete. Mutoko ina ongaonga, ye ke na ndjoolola a tye pamwe omunhu ou omunyalombe waye ou tuu e na naye. Ounona ve li vane tava tondoka. Kapwa li onge, kapu na onyenda. Ounghala nuuvambeli pamwe nefupa ohali longiwa nalo ngaa. Paife tambula ngaha, osho Mutoko e lipopila momwenyo nokunana ofipa ye okwa umba nokuli. Omunyeumbo oha umbu oinima. Hano omuhongo oo owa ya ashike wa ukilila lela ndele tuu meisho laPeinge poto sho oshikuti otashi pande tashi tameke okulinyenga komenya u wete lela kutya osha kukuta. Eshi ngaho omunghongo tau fiki meisho laPeinge ye nana ukalemo kombete okuli mombada ta ingida ta ti tate Mutoko nda lika. Hano shikufenge naye eshi mana nale. Peinge eshi a yashwa meisho koifinyu okwa kanyuka ko ndele ta ta yale oikutumbifo yaye pedu shaashi okwa hangikwa kwa li e li omutyongi. Ashike eshi a ya pedu ngaha eyoka laye okwe li tamatela ashike momushila. Ta tameke ta popile manga pedu ta ti, Uhu, meme ei, eisho lange vakwetu, mutoko oshili mushamane wange to dipaya nge. Omukulukadi okwa li ta popi lela pedu, ta ningi a fa katali a ya momwiyo a hangikwa ta ka vaka, shaashi iha kwina. Pedu ina kala po, okwe litoola po divadiva ndele ta kokolola shikufenge waye va finda kondjuwo yaye. Eshi a dja ponduda apa, okwa li ngaho natango te livake. Naashi a fiya po onduda yaMutoko okwa ngungula mo manga shaashi okwa li e wete ondjuwo yaye i li kokule lo eisho laye okwa li tali luluma kaifi mashendjo. Manga Peinge te lihakana ondjuwo yaye, ye kwinya naye Mutoko ote lihakana omupekadi waye ou e li kombete ta ti okwa lika. Eshi a ka fika kombete okwa hanga nale oshilyani sha ya namwene. NaMutoko okwa li a kumwa unene okumona kutya Naukalemo okwa lika koshihalati osho nokuli she mu li ashike komunwe waShinguba komati. Hmm, eyoka ola dja peni? Osho Dala ye lipopila, yo tai endelele i ka konge oshimangifo opo i dule okumanga Naukalemo kokoulu. Elalakano opo ngaho a keelele oudio uha tandavele nolutu alishe. Omukalo okwa li tai viyauka shoshili. Eshi e mu manga ngaho monduda oye liumba mo manga opo i ka tale mepya ngeenge tai litumo nande oonakanyake lyoivela ile ngaho wamululu opo i dule i twale nekulu laye keumbo lomunyeumbo Shikufinde ou ha fipi nokupanga oihalati. Oupyakadi woimuna fimbo eli lokwenye kaya li hai idililwa. Keshe shimwe okwa li hashi penduka apa shi wete opo pe na oikulya i li nawa. Namutoko okwa li kukwelaakwela nepya, ndele nande ngaho osho oshimuna shimwe e litwe mo. Sho osho tuu hashi kala alushe, oinyanekwa alushe ihai shakene namutenya. Hano fimbo ngaa olo oshinima we shi pumbwa, halo to shi mono. Mutoko ta alukile meumbo nokufikila ngeno ta tumbu po omupekadi uhe shi a hala oku mu twala pondje. Omunyeumbo ka li eshi a hala okuninga, kakwa li eshi eshi ta kwata, okwa li a ngwangwana. Fimbo e li penge naye oku li mondjuwo yaye ta xukula eehodi koululume woshikuti eshi sha panda. Kalunga kange, ou omupya ile oshike? Olo lwotete handi ningi ngaha ndele neisho lange ola kana mo nale. Ndele oshili mutoko oshike keena onyenda? Ondjoolola ngoo yokuyasha omwalikadi waye ile okwa hala kutya kakwa li e wete nge shili vamenonya? Oh, nena opuwo eisho lange la iwa nalo. Ashike nande ongaho, oshinima nee eshi sha kufifa mo eisho lange, nasho itashi xupu mo omu. Shi kufe nge naye ine shi efa. Shi kufe nge eyoka nee. Ndele mbela paife oshikuti eshi Kalunga kange ohandi shi kufa mo ngahelipi? Olye te shi duda mo? Oh, ohandi ehama neenghono, ndele nomutwe otau pyakauka ashike. Shokuukweni kashidjuu, shapo ngeenge we shi humbatekwa. Napenge okwe lidiinika ndele ta pweyulula mo oshikuti meisho. Omukulukadi okwa li ta luluma shoshili. Manga Peinge e li oku ta tale nhumbi e na okulivatela, ye Mutoko natango oku wete epya inali enda nawa. Okwa tokola a shune mo. Koshikufinde okokule neenghono. Nande omunyeumbo na kale a hala okuya ko kiikwanambwiyu yaye, nena etango otali mu pitile ashike mondjila, hano ina fika. Eshi hasho omunyeumbo a hala, shaashi ngaho ota ningi a hange omupekadi waye mwa kukuta nale. Odala tai lotoka nepya alishe natango. Oshili mepya omu ihamu pu oimuna ndele nena nande oyo ngoo ondoongi imwe oyo ihe mo. Niindoongi ei yokookatana ihai pu mo omu nena nayo kai mo. Oshike iinima hai kalele ngaha hano mani? Osho ondjaya ye lipopila, yo tai twikile ngaho nokudingonoka epya nafiyo ye likonda mo. Tai shuna meumbo. Eshi a ka fika meumbo okwa hanga omupekadi waye a kangavala, olutu laye alishe tali yuunuka, ye okwa laula foko a fa omunhu a pya kolusheno. Mutoko okwa li a kumwa. Hano eyoka eli lekulya ololudi lilipi naana? Paife paife opo nda di mo ndele osho u li nale ngaha? Osho Dala ya pula nekulu layo nokutumba po nokumutumba po ya finda kolupale ndele polupale tai tula po ou wokonwa yameke. Paife omunyeumbo dokuya kooshikufinde okuwete kutya itadi di vali, onghee okwa tokola oye a longe po oilonga youndudu nande nye inaa dalelwa ei longe. Ondi na ashike oku ku vatela kakadona kange shaashi ove ito dulu okuya ashike ngahenya. Olye te tu tekula na u kale mo ngeenge owe tu fiye po? Handi uya ndi ku vatele. Shikufinde naye ke na eshi ha ningi po apa, oha kala ashike ta fipi apa pwa lika opuwo. Ile oku na eshi ha kala e litula pamwe mokanya. Iimbodi nee ile oshike tashi ya nashi uye. Osho Dala ya popya ngaho ye tai limbwingile ofenya momayulu aeshe i li mengwangwano. Uhakendabala kufindi, osho tuu omukulu wonale a tile. Manga odala tai ningi eenhomokelo dokufipa omupekadi waye, omupekadi okwe mu lombwela ta ti, Tate Mutoko, onda hala ndi ku lombwele oshinima shimwe, ashike onda hala wu udanekele nge kutya oto shi wanifa po. Mutoko ta nyamukula nomutima uhadi oluhodi ta ti, Lombwele nge kakadona kange, andi ku udanekele kutya eshi to popi handi shi wanifa po lela. Naukalemo ta ti, Onda hala, onda hala u amene omona wange oo oshimbungu. Onda hala u mu amene nomutima ndele nomwenyo woye aushe. Ngeenge nena omumati wange ota nangele ondjala fiku limwe, naave yo tate Mutoko nangela ondjala. Ngeenge ota ka nangala mepya, naave ka nangale mepya naye. Tate Mutoko, ame itandi ka tulumukwa nombili ngeenge onda ka onda ka mona omona wange oo ta mono oixuna. Hano ngeenge okwa kala e li monghuwo i na onghambe, ehe li mefiloshisho. Mwaamena, mwaamena nomwenyo woye. Ngeenge nee a kulu, ino mu lombwela po ina umwe ehe fi ashike Peinge. Hano omona wange na tekulwe ngaashi ovana voye venya ve li vane. Naukalemo okwa li ta etifa onghenda, olutu laye alishe paife ola pwa ko kokuyuunuka. Konima yokafimbo, ita ka dula okuyelekwa, olutu laye ola tameka tali shisha omeva a laula, ndele kape na ou eshi kutya okwa li taa di lela peni. Mepakumo leisho, ye omupekadi okwe liteeka oifima. Hano nau kale mo a ka likole eemeke. Oshiyuma shiwa alushe ihashi kalele elimba. Eshi okwa li she mu eshi okwa li sha denga eshi eshi okwa li sha denga omunyeumbo pomutima nonghuwo yomunyeumbo ou oya li ya udika kombada yoixwa aishe yopomudingonoko. Ovanhu ova li va kumwa okuuda ondaka yomunyeumbo mutoko mokati koufiku. Eshi tashi linyengifa ekundukima oshike? Mutoko ta kwena oufiku u fike apa okoshike mbela? Eli olo kwa li epulo lotete li na okukala le lidenga momitima dovashiinda aveshe vaMutoko. Naukalemo okwa li omunhu womikalo itoo di pewa luvali, omwalikadi ou iha popyapopya nande a li nanyamunghwao e na omutima uhadi oulunde. Naukalemo natango oye kwa li ha dulu okulonga, naashi meumbo laMutoko mu na oilya fimbo eli loshikukuta omedina laye shaashi ye oha petama ngeenge tashi uya kwa li peendjima. Omunhu ha longo oilya omaanda ehadi ye okushi ku i kwata nawa. Ina fa peinge ou oinima ei kwata omungolo ta kwata ofunda ye ehe shi ku i longa. Oye ashike to hange a tya onduba yoilya a finda oku ku na omatomo. Nokuli to hange ve lishikula nomona haudiyo aveshe ve na oimbale yoilya. Uhe shi nee ha tila omukaya unene ndele Ndele oshili itatu file mo tuu nande ondjala omu vakwetu. Naukalemo oye kwa li e kwete eumbo eli. Ashike ovakulunhu vange oshike mu na okukufa nge Naukalemo inaamu kufa nge ashike peinge. Omunhu ou womote ashike ye iha dulu okulonga. Paife ngaashi nee omunhu a hangikwa e na nohanona i fike penya, olye tei fiile oshisho ngeenge peinge ou oku na onyanya? Osho Dala e lipopila ngaho. Yo tai tutike manga eendjede. Ovashiinda vaye navo inava kala ko nande nande kwa hangikwa kwa toka. Ova ninga ngaho ngoo nee mukweni muudila ta lika. Hano ove uya va pwiikinife Mutoko eshi tashi mu linyengifa mokati koufiku. Keshe umwe okwa li a dengwa pomutima konghundana yefyo laNaukalemo. Nokuli inava lombwelwa shaashi olutu ove li wete nale eshi la kangavala polupale. Keshe umwe okwa li a hala okuuda ehokololo kutya oshike lela naana sha etifa eshi la kangavala polupale. Keshe umwe okwa li a hala okuuda ehokololo kutya oshike lela sha etifa efyo. Mutoko ta yandje ehokololo laye nokonima okwa tokola otoko opo mongula itai pi oshikundu a ka shikule oshihaladi eshi she mu lya she mu kufa omupekadi waye, ta ti, Oshili, eisho lange eisho lasho. Ndele handi shi nde shi mona oshili ondi na ku shi tokoula niikumbwati pokati. Apa itashi apa tashi di sha mona kutya Mutoko olye. Sho shi ka lombwele ou e shi tuma. Ovashiinda fiku eli ova tokelwa va tema omundilo pokalupale kondjuwo yanakufya voo tava hekeleke ngaho mushiinda shavo. Konima yefimbo, omunyeumbo kombwana okwa pula mushiinda shaye ta ti, Ashike Mutoko oinima tai ningwa tuu meumbo loye omu oya kula, oikumwifi yo oidifa omaxulili. Nanditye ashike meumbo loye omu na ondjongo tai danwa ile ove oto ti ngahelipi? Onyelanyela opo ashike twa di mo meumbo loye omu. Konyala atushe ava twa ongala natango apa pondjuwo tuu ei paife ya ninga po omute. Ondjuwo ei ondi wete kutya oyali ina kutwaalela eemwenyo dovanhu veli vavali ndele omolwa mutu eenghono dovakulunhu oya ka twaalela ngaho ngoo nee omwenyo waKakodi. Ashike ondi wete kutya elalakano lomundilo oo owali ashike wa nuninwa ohanona. Ndele ohai ti ekuvali kwetu ouna eshi tamu dana hano? Nanditye ashike otamu pula hano? Sho oshitiwa otwe uya mo ngaho nee nale omu ndele munyalombe woye inandi mu umba mo nande eisho apa. Hano Peinke oku li peni? Ile onghuwo yoye oyo ina uda e li mondjuwo omo, fye twe i uda ava tu li kombada yoixwa? Mushiinda, oto tele oudila to kofa, poima apa konakona po nawa. Mutakombwana nee ta lombwele mushiinda shaye. Mutoko ta nyamukula ta ti, Ahawe ngaho ngeno mushiinda, kapu na ngaho eshi tashi danwa. Ngeno ashike naame kandi shi udite ko vali. Mbela ope na eshi ngaho shili tashi danwa shapo shili? Hum, oupyakadi omesho aa ame ndihe na. Mbela hano pamwe onda pumbwa okuninga po sha apa? Onda pumbwa okuningina paanamesho ame ndi tale kutya omundilo woovene otau dilile naanaa peni, shaashi naame yo onda kumwa. Naukalemo oye kwa li emanda moongo meumbo omu, nande haye nee munyalombe. Oye omunhu ou kwa li ta ningi ngomunyeumbo, ye oye kwa li ta ningi eumbo eli eumbo. Eshi omwalikadi oo e uya mo meumbo omu, naame opo nda dika oshiunda shange shiikombo, ashike ino tya kasha li mo, omo sha li, ndele osha xulikwa po ashike. Eumbo eli onde li dika naini, nomwa kala efimbo li fike peni mu na ngaho? Ova ti omukulukadi, ndele nande ngaho oyo oxuxwa yohoni oyo iha li mo. Ndele ino tya kada li mo omu, omo da li, ashike omunhu oha udu ashike da lika keyoka, ya dengwa kokaana, ndele adishe okomupeshe. Ashike nye nee naukale mwa lyata momadi meumbo omu, lo eumbo lange nalo ola tameka okukwena shikondobolo lafa lovanyeumbo vakwetu. Komungana, ngeenge oto dimbuluka nawa, efimbo ngaa li ngeno osho onda toma nale eehove di li nhatu tadi ke lishilila punhano shaashi meumbo muhe na oilya. Ile nda tya eeshakutu nda shikula omaumbo ovanyeumbo vakwetu andi ehela oilya, eumbo li na ondjala. Ndele nghene tuu omupekadi ou nde mu eta mo meumbo omu, ofilu ina uda po vali handi tomo ndele ohandi tomene ondjala. Ile ngaho ude handi kwena ondjala. Oshili vakwetu ngaa inandi kanifa omutuvikili, omutungi, omukwati womaliko ye noho omutekuli inashi fa oshihanauni oshimoto osho. Onda kanifa unene shihapu, tashi ti natango ondi na okukashuna konghalo inya nda li muyo. Oh! Kawaya, penduka wani. Kawaya oxene. Ene paife omukwaita a hala penduke nee. Onghalo oshimwe osha ndjena. Ya ombwilikina oshitukulwa shetu oshititano opo sha xuulila opo. Ohandi ya ndi kupe mokatendo kotete moshitukulwa oshitihamano ove u shiive naana kutya osha yuka peni. Keshe umwe pokalupale okwa li udite kutya shili omunyeumbo ota popi oshili nande ovanhu ihave shi popi peinge keshi shili omutuvikili ndele omuhanauni ye mwene. Ngeno mefimbo linya ngeno otaku tiwa ye omukwanghala nande nee ke li kepundo. Kombwana ta lombwele omushiinda shaye ta ti, Ou wete ko mushiinda wane, eshi wa pumbwa paife hakukwena. Wa fa omukulukadi ashike itandi ti ino kwena shaashi owa uda ngaho nai shili. Ashike paife eshi wa pumbwa okudilaadila omona woye ou Shimbungu nghene u na oku mu tekula. Mutoko, omumati oo oku na okuuya e ku kufe ko oshidula imwe. Hano tala kutya oto mu xupifa ngahelipi. Ashike ohandi shi popi sha yela apa ndele hakiikololo kutya ndele ohanona oyo to i tula momake amunyalombe woye i xupula nale. Manga ngaa ovanhu ve li pokalupale va teelela ngaho ngoo nee kushe, ye penge okuli mondjuwo yaye te lipopile ta ti, Oshili eisho lange otali ehama ndele mbela otali veluka ngoo nee? Oshili kandi udite ombili natango shaashi onda hala mongula yanakwasha oshinona osho ndi shi tumine shi kufe nge opo nasho ashike shi shikule ina. Ou ta kala noshifiye olye? Hamo tashi kala omu. Vo nave lilongekidile okupaka omudimba nokamudimbona, hano ina nomona. Dapeinge odo. Peinge natango olwoodi laye inali xula. Okwa ti shikufenge oku na ngoo okumutwala konduda kwinya a ka lye ngoo okaana kovanhu. Ka fiye nee paife nokuli oko. Shimbungu, omukulukadi ita fuwa mupwilikini ou. Ya osho nee dili ngaho mupwilikini. Osho nee dili ngaho dashimbungu shamutoko. Opena oiti tai teka apa. Oimbungu kwali ya hala okutemafana oihongo ei. Ndele natango otai temafana ngaho nee. Yalo omupwilikini ou wa hala okambwa ka okafulo audio aka oto dulu okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861 sho we limonene okafulo audio aka nena opo oto ka uda shihapu. Tangi unene omufimanekwa wange kala wa yambekwa.